Merhaba. Hemen bakayım. Buyurun. Teşekkürler. Pardon, Sigaranızı yakmak istedim. sigara içmiyorum farkındaysanız. Bence çok mantıklı bir karar. Sizin gibi güzel bir bayanın cildini sigarayla mahvetmesi çok saçma olurdu. Sizi nereden tanıyorum? Televizyonda? Top model falan mısınız? Kadınlara hep böyle ucuz numaralarla mı yaklaşırsınız? Benim bir kabahatim yok hanımefendi. Euro yükselince benim numaralar kendiliğinden ucuzladı. Türk müsünüz? Hamdolsun. Adım Levent. İnşaat şirketim var. 3 günlüğüne geldim buraya. Peki ya siz? Veronica, halkla ilişkiler uzmanıyım. Hangi halklarla ilişkilerde uzmansınız Veronica Hanım? Nasıl yani Levent Bey? Bir şeyler içer miyiz? Bakıyorum çok hızlısınız. Hayat kısa. Her anın tadını çıkartmak yaşam felsefemdir. Kusura bakmayın, benim kalkmam lazım. Umarım sizi rahatsız etmedim. Yani sizi o kadar ciddiye almadım, merak etmeyin. En sevdiğim model bu işte. Zor kadının tripleri. Biz Türk askeriyiz. Biz zaten zoru başarıyoruz. Bana imkansızlıklarla gel, artist. Buyurun efendim. Teşekkürler. Rica ederim. Ne yapıyorsunuz siz? Komutanım, Karabatak ne kaçırdığını görsün istedik. Oo, komutanımın da keyfi yerindeymiş. Hadi kapat telefonu, yola koyulalım hadi. Hadi beyler. Gelsenize, su çok güzel. Şimdi çıktım. Akşam yemeğini nerede yiyorsunuz? Odamda. Size eşlik etmemi ister misiniz? Neden isteyeyim? Ne kaçırdığınızı görmek için. Ne kaçırmışım? Kendi gözünüzle görmek istemez misiniz? İstemem. Yoksa siz evli misiniz? Hayır da nereden çıkardınız? Daha önce hiçbir bekar bayan teklifimi reddetmemişti de. Pardon ama bu yüzsüzlüğünüz nereden geliyor? İnternetten sipariş ediyorum. Özellikle Fransa'da. Bence İngilizlerden birazcık da kibarlık sipariş etmelisiniz. Fransızcam kadar iyi değil İngilizcem. Ama Almancam çok iyidir. Nereden öğrendiniz? Almanya'da master yaptım. Ama o konulara hiç girmeyelim. Hiç hoş anılarım yok. Ben daha fazla ısrar etmeyeceğim. Kabalık ettiysem özür dilerim.
3 saniyesi var. 3, 2, 1. 8 sizin için uygun mu? Lobide buluşuruz.